Il tigre Il tigre Allora Gianluca tu vieni a sederti da questa parte Quanti figli mamma mia Madonna proprio qua Che bello amore mio Sembra la cacca guarda Sembra la cacca Dammi un po' Ci brucia qualcosa Ma sei allergico no? Dice la piscina l'occhio Eh prendi vedi E guarda E' il tuo figlio E' il tuo figlio Vedete Allora Gianluca Dove è andato Gianluca? Scusa Ti confondi con la parete Martina dove sta? Qualcuno è andato Qualcuno è andato Come l'ho fatto a lei Benzina Ti faccio vedere Non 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 No, non è vero Vuoi farlo? L'avete visto tutti? Sì Sì Sulla mano per bene che non si vengono Ok? Vai Inizia, inizia Mamma, mamma Vieni al centro, senta il giro a pittorio E ciao Gira, gira, gira Ehi Ehi Alejandro No, vai, è impossibilità No, non è vero No, non è vero No, non è vero No, non è vero Non, non è vero San José, venga, levante, vengas con Alejandro a jugar Mientras non si vengas a papà No, io chavo qua No, non è vero Non è vero Non è vero Grazie a tutti Siamo in un'altra parte, e siamo in un'altra parte. Sì, come va! Tesoro, ora che ci rama! Sì! E' un'altra cosa! E' un'altra cosa che si fa, ma non cammino! Sì! E' un'altra cosa che si fa! Sì! E' un filmo, e la... Sì, poi fai fare un bai e una piscina! Se vuoi filmare anche quando passiamo ora, sì! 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 Sì, poi c'è mio, ciBC! Sì! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.